Ao e bon aki kona ni bua mairou anne, a na aki riai kaain te Air Corps of Hope. Te tai ngkai, 11 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ti a tauraoi ngkanne ni butimwaeko inanon ara aoa ni mamatennano. Kunam are ko kan ongoraea. Am tia anene are e mamate nanom irouna, ke tao am katekeraoi nakon are ko kani katekeraoia n te ingabong aei. Ma ngaia anne ao ti na moana ngkanne kanoan aio ma bwanaau ni katekeraoi nakoira ni kabane ngaira aika ti bane n ongora iaon Hope Radio FM 89. Irarikin tibwangara are ti karaoia n te tai aei, ngkoe te tia mwakuri, ngkoe ane ko na tiku n te mwenga, ti na bane n tekeraoi inanon te tai aio. Ao aio ngkanne te kuna are I arineia bwa e na riki bwa kaukan ara aoa ni mamatennano ao te katekeraoi naba nakoira ni kabane. Raou Iesu, mairoun teuare ira te mabuna. Ni katoa tai ika taiei bon irou bwa N na boni kona. Ni katoa tai ika taiei N na tei mai tabe ni baka. Ao ni kawauaki waaki nanona ma te maroa. Raou Iesu. Ni maiuakinan raoiroi irou e aki tima. Raoraou ni kabane ake i rariki. Te moan tai e raroa mairou ma ngkai e a. Raou Iesu. Kakantaninga n ukeuke te marurung ma te kuurakai. Mai aron te kakabwai ae uoman nako i aorani bane. I nanon tai ma miniti ke I nako iai ke I mena iai. E ngae ngke I aki ataia I tao noria. Raou Iesu. Ngaira ni bane ti kainnanoa te kamaiuaki. N aron kabwaran ara bure n tinena i aon te kai. I aki kororaoi ni maiu ma ko bati n rabwa Tuau. Bwa raou Iesu. Raou Iesu. Kakantaninga n ukeuke te marurung ma te kuurakai. Mai aron te kakabwai ae uoman nako i aorani bane. I nanon tai ma miniti ke I nako iai ke I mena iai. E ngae ngke I aki ataia I tao noria Iesu. I aoni maunga ma marua. Raou Iesu. Ni kangangan te maiu aei. Raou Iesu. N urirake mai ikaki nako. Raou Iesu. Ko teimatoa i rarikira. Bon rongoi n tai nako. Kakantaninga n ukeuke te marurung ma te kuurakai. Mai aron te kakabwai ae uoman nako i aorani bane. I nanon tai ma miniti ke I nako iai ke I mena iai. E ngae ngke I aki ataia I tao noria. Raou Iesu. Raou Iesu. Raou Iesu. Raou Iesu. Ao raou Iesu, iai teuana ngkanne te mamatennano ae kaoti inanon au Messenger n te tai aei, ma N na kakaunga riki ao ni kauringa. Ti na rin nako inanon te page Adventist Hope. Ko ti nako ni kaukia ngkana akea iroum, ko nako n search, ao ko taibina Adventist Hope, ao ngkanne e a kona naba ngkanne ni kaokaoti nakoim te notification ngkana arona bwa ko a rin nako i nanon te page anne. Ma e ngae n anne ao ti na buoka moa ngkanne te tia mamatenano n te tai aei. Ao e taku taekan te mamatenano n te tai aio. I a bubuti te kuna teuana mairouia kaain Kauma are e na aki iroun Bruseta, ngkana arona bwa iai iroum. Ti na kamaiura n ongora iai n te ingabong aei ngkai ti buti i aon ara kaa. Ao ko rarabwa te tia kanakobwanaa. Ao I a kamaiura ngkanne Nei Mauri ke kabwara au bure. Eng, Nei Mauri. I a kamaiura Nei Mauri i nanon te ingabong aei. Ma kaain am kaa akana ko toka ma ngaia n te tai aei. Ao ti na katanga kunam are ko tangiria. Ma aio teuana mai buakon te bwanaa ae e oti iai bwa aran Bruseta e aneneia. Ao ti a karabwako riki n te ingabong aio n am mamatenano, kantaninga bwa e na anganingkami riki te kukurei bwanaan te tia anene are ko mamatenanoia, ao te kuna naba are e mamate nanom iai. Tekeraoi ma kaain am kaa, ti na bane n tekeraoi i rarikimi tamaroan te ingabong aei. Sometimes my way seems rough and hard, my burden's too heavy to bear. Then I lift my voice. the sea, your loved ones waiting there for you. And when you feel you shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you've made it through. Look for me. I'd like to hear it too. Oh, I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. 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 Ao ara tai ngkai 24 raoi te miniti imwin. Ao n te ingabong aio ti na kanakoa teuana te mamatenano are e kaoti, ao e taku taekan te mamatenano aei. N na bubutiko te tia kanako bwanaa ni katangan kunan Tarataake ma ana kurubu. Ana kurubu n anene bwa kanga moan te bwabwanaa raoi. Ko rarabwa ao tekeraoi kanoan am bong aio. Ao I a kamaura ngkanne riain Komeri n te ingabong aei. Ko tangira bwanaan Tarataake ma kaain ana kurubu ae koaua ko na kamaiuko iai n ongongora ao ni kamaiua nanom ngkai mamaten nanom. N na katanga ibukim au kantaninga bwa kam na bane n tekeraoi inanon te ingabong aei. E nang aniko riki te korakora ae moan te raka inanon tamaroan te ngaina aei. Ko rabwa naba ngkai ko uringira n am katekeraoi. Ti na bane n tekeraoi. Ao aio ngkanne teuana mai buakon bwanaan teuae Tarataake ma kaain ana kurubu n anene. O buta n te aomata, ao e bon arona. Ao I tataro bwa N na aki bwaka ana reirei ni bane. Ao teuare moa mata are taku bwa e ata te kawai. Ma bon tia te Hare Krishna ae ti na noria n te bong arei. Eng bon tia te Hare Buddha ae te kate Ti ngaia. And oft I hear falling on my ear, the Son of God discloses, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks, and the sound of his voice is so sweet, the birds hush their singing, and the melody heart is ringing, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. Ao Amerika ni Sweet Presence a karokoira n ara tai, 24 raoi te miniti ma ngkai ao 2 raoi te aoa 9. Ma aio naba teuana ara mamatenano are e kaoti n te tai aei inanon ara page, ao e taku taekana: Mauri, taiaoka te anene are Roses May Bloom Again, bwa te katekeraoi nakoira ni kabane inanon te bong aio. Ao I a kamaura ngkanne Pastor Brian Tabuariki n te tabo ane ko aitara mai iai, ti ataia ko mena n te tabo ae South Tarere iaon Biti. Ao ngkana arona bwa e koaua anne ko aitaraira man am tabo aio, te kamauri ae mwaitoro mai aon Kiribati nakoim mai ikanne ma kaain Batam, am utu, ao kaain rarikim akana am mataku mai rarikim. Ti na kanakoa ngkanne kunam are ko tangiria. Ao au kantaninga bwa e na anganiko riki te rangi ni marurung raoi, te kukurei, ao te reitaki ae tamaroa ma kaain am ekaretia ni kabane. Aio kunam are ko tangiria, ti na kamaura ngkanne n ongora i rarikim ni mamatennanom aio. I planted a little rose bush, tended it with care. Its buds began to blossom, their sweet fragrance filled the air. But when winter came, it withered, the petals drooped and fell to the ground. My heart sank as it faded, but I'd forgotten who had made it. He said, "Roses will bloom again. Just wait and see. Don't Ao ko bon teimatoa n ongora inanon ara aua ni mamatennano. Iai tabeman aika a tanaki ni mamataku inanon naba ara live n te tai aei. Ao tao ti a moa rereke kunaia are a na kanakoa inanon te tai aio. Ma e ngae n anne, ao ti teimatoa naba ngkanne ni butimwaeingkami ngkana arona bwa iai kunami ae kam tangiria ke tao ami katekeraoi ke tao am tia anene ae mamate nanom irouna. Te ingabong aio, ao N na teimatoa n raoniko mai ikai ma kuuna ake I a tia ni katauraoi ibukim bwa kanoan au rinerine n tamaroan te ingabong aei. Ma e ngae n anne ao N na kanakoa moa ngkanne teuana te kuna ae nang mamate naba nanou iai. Te kuna aio e taku taekana, In a land where we never grow old. Ke n te kaawa, te aba are ti aki manga kara iai. Ti na kamaiura n ongora n te anene aio, ao kantaninga bwa e reke iroura, ke e na reke iroura te tabo ke te kaawa ae na mwaneweaki inanon te anene n te tai aei. Ao ara tai ngkai ai bon tii 14 riki te miniti ma ngkai ao boraoi te aoa 9. Ao n te tai aio ngkanne, N na katanga teuana te kuna e anaaki irouia taan anene mai Kauma. Ao aio are e anaaki iroun ara Beretitenti ae karineaki Pastor Tabuaro Keatau, Pastor Kareba, ao teuare Biribi. Ma te kuna aio ngkanne N na katanga bwa bwanaau ni katekeraoi, ke ana katekeraoi Hope Radio nakoia kaain te tiim man te Kiribati Mission ake a roko i Australia ibukin kaean te waaki ke te meeting naba ae rang kakawaki are a mwananga iai ngkanne ana tiim Kiribati n te tai aei. Ngaia are man ara katekeraoi nakoimi, kam na kakabwaiaakaki ao n na tetekeraoi aron mwanangami ni kabane i aon Australia riki n te waaki are kam nakon ni kaea n te tai aei. Aio ngkanne are I arineia bwa irian te bwanaa, karababaan te bwanaa ni katekeraoi nakoimi kaain te tiim. Aio te tataro nakoim te Atua ni bubuti, bwa ko na buokai man kakurakura. Bwa I aonga n riki bwa te tia beku ibukim, ongo bwanaau bwa I kan riki n toroi irou. Aio te tataro nakoim te Atua ni bubuti, bwa ko na kakurakura. Bwa I aonga n riki bwa te tia beku ibukim, ongo bwanaau bwa I kan riki n toroi irou. Aio ngai te Uea ma kabonganai, e koaua iai teuana mwakorou ibukim. I anga maiu nako nano ni bain te Uea, ma katau kabanean tamaroa ibukim. Aio ngai te Uea ma kabonganai, e koaua iai teuana mwakorou ibukim. I anga maiu nako nano ni bain te Uea, ma katau kabanean tamaroa ibukim. Unate ibukin Iesu, e oria ngkana ti mate, ti na tibwa te euangkerio ni kamaiu. Nakoia taani bure ni bane, I a nako ngai te Uea, ma rawake te mate I a iriko. Unate ibukin Iesu, e oria ngkana ti mate, ti na tibwa te euangkerio ni kamaiu. Nakoia taani bure ni bane, I a nako ngai te Uea, ma rawake te mate I a iriko. Aio ngai te Uea ma kabonganai, e koaua iai teuana mwakorou ibukim. I anga maiu nako nano ni bain te Uea, ma katau kabanean tamaroa ibukim. Aio ngai te Uea ma kabonganai, Ao e bon tii 8 riki te miniti ao e boraoi te aoa 9. N na kanakoa ngkanne teuana kunau n te tai aio ngkai kanga akea moa kanoana n te tai aei ae kaoti. N na kanakoa teuana te kuna mairouia kaain te Sweet Presence, ao te kuna aio I a katangai ibukira ni kabane bwa ti ataia ae ti a mena i nanon boong aika kaitira. A kaoti bwaai aika ti aki kantaningaia bwa a na riai ni kaoti ke tao n nonori mai mwaina bitaki aika boou ao bwaai riki aika rangi ni kamimi. N raonaki ma te buaka are e waaki naba ngkai. Ngaia are n tai aio ngkanne ao e bon riai bwa ti na kabuta te rongorongo ao ti na tataekinna ae a kaan okin ara Uea. Ngaia n te tai aio ngkanne N na anaa teuana mairouia kaain te Sweet Presence ao taku taekan kunaia: I needed to hear that today. Ti tangiria ao ti kainnanoia ni kan ongora te rongorongo anne ni boong aikai. Wayfaring traveler, struggling pilgrim, trying hard, living in a world so strange. But I have some good news, and it's straight from the throne of God. Yes, it looks like this thing's about to change. We're going home. We are headed home. It won't be long. It just can't be long. I just read what Isaiah had to say. Then I turned on over farther and read John the Revelator. Oh, I needed to hear that today. Why look so weary? Why look so lonely? Let's dry these eyes and rejoice. We're headed out. And if he says, "I'm coming," then rest assured he's on his way. Why, that's enough to make all pilgrims run and say, we are headed home. It won't be long. It just can't be long. I just read what Isaiah had to say. Then I turned on read a little farther and read John the Revelator. Oh, I needed to hear that today. Then I turned on read a little farther and read John the Revelator. Oh, I needed to hear that. Oh, I wanted to hear that. Oh, I needed to hear that today. Today. Ao e bon tii 4 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 9. Aio ngkanne au rinerine au kabanea n rinerine nakoim te tia ongora ibukin te ingabong aei ni kanoan ara aoa ni mamatennano. Ngkai ti nang roko n tokin ara aua ni kakaaki boti n te tai aei. I a rinea ngkanne teuana te onimaki bwa ara kabanea n rinerine n te tai aei. Ao koaua te onimaki bon onimakinan te bwai ao kantaningaan te bwai ae ko tuai noria mai mwaina ke tao ko tuai ataia, ma e na bon riki n te tai teuana. Ngaia are ti na kamaiura ngkanne n ongora ni mwanewen te anene aei, au kantaninga bwa e na kairariki ara iango, mwanewena ao taekana ae moan te tamaroa. Te onimaki nano, e aki nanokokoraki, bwa iai ae kairira kawaiu. E aki maeka mateu, bwa bon iai imwin te mate bwa bon te tokanikai. I nora te kawai are tuangai, te kawai nakon te mwengan raa. I tataro nakoim Tamau ae ko na angana iroun nanou. Te maiu iroum, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. I bua nako ngai n tangira nanou, I anga maiu nako nanoni baim. Raan am motikau mairoun Uea, te mate ke tao bon te maiu. Rarana i bukum are kaitiakai man aroaro ni kabane. I tataro nakoim Tamau ae ko na angana iroun nanou. Te maiu iroum, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. I tataro nakoim Tamau ae ko na angana iroun nanou. Te maiu iroum, te oota bon ngkoe, te onimaki ae aki nanokokoraki. Te maiu iroum. Te onimaki ae aki nanokokoraki. Te onimaki ae aki nanokokoraki. ara tai ngkai e 2 raoi te miniti imwin te aoa 9. Ti a roko moa n tokin ara aoa ni kakaaki boti te mamatenano ma ngkoe n te ingabong aei ao tai mwaninga. Ti na manga reitia n te aoa 12 ni karokoa te aoa 1. Ao ti na reita nako ngkanne kanoan te ingabong aio nakoim. Ao ti na ongora ngkanne n teuana te kuna ae kangai taekana Tarebon Nakoina. Ti na ongora ngkanne n te kuna aei ao kantaninga bwa e na anganira te kantaninga are kangai bwa n te bong teuana, te aoa 1, te miniti 11, ao ti boni bane ni kona n taetae ma ngaia n te tarebon ae akea boona. Ti a kaai ni karekebai ni kateimatoa.